Ganun yung paghawak na. Opo. Yeah, pag ganyan po. Then, Mahina. mahina. Sige, yung kaya lang. Yung kaya lang po. Mahina yung lift. Yan. 1. Baka nangangalay lang, ma'am. 2. Good. Okay. Okay, stop, ma'am. Ilagyan ko ng resistance. Layo ko lang konti, ha? Okay, go. Okay, sige, lapit ko ulit. Two more. Okay.